Nimba no oras yumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito laing channel kayo, Iloco Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingding ngay. Kaya't mo didakkel agatan, itkan ka. Ha? Ngamnasken nga karkaran nak ditoy. Rokatan nakon, kat paglipasan dak. Agkuyot ta, tapno maited ko kan katidakkel agatan. Anya? Kas itinay baka. Umadayo kanto dito San Isidro, kat agnaod ka iti sa bali nga ili. Agbiag kanto ananang ay. Kwa? Humayat ka. Saan ka ngagpangadwabay? Kaikarit nga ikan ka iti dakkel agatan. Saan? Saan nakapanlilawan ka? Balkasya ba ka? Dinagat! Oh, hoy! Agsubli ka ditoy! Agtungpal ka iti kayat ko! Kat ikarit nga ikan ka iti kwarta! Agsubli ka! Opa, dakil agad agti ka sa punanda. Isagana yung tas nakaintayin ni Mama. Manuti ka sa pulanda. May 1 milyon, Papa. Magdakkelan. Uray itid tayo amin a kwarta. Basta saan dalakit di apatayin ni Mama. Maglaingan da kita kidnapper. Ang sama siya ti kalkalabanan da. Siya pa'y a mayor ti ili ti kalabanan da. Awanin maaramidan tayo, Papa. Biyag ni Mama tinakataya. Iso nga agtungpal tayo laangan. Bayan nyo pa'y laang ti kwarta ang mapukaw tayo. Tinaskan, agsubli ni Mama kada tayo. Saan ang mapalin na rin na? Kas iti naramid idi ni Mama, Papa. Nagtungpal ka dagiti ng kidnap idi kanya. Iso nga ita, si Bibiyagak asila ka ni Mama. Di ka madanagan. Agsubli ni Mamam diti mansyon as bibiyagan. Agtalag ka iti kabalan dagiti pulis. Saan ada tayo tinakaalakan nito niya, Anita? Nagmayat kat kuman. No da tayo tinagbandigi kan kwan. Sana may satyal daw kami. Ha? No bilang ta si bibiyag to ni Dunya Anita. Da tayo umati sumaran amang kidnap yung kwana. Namnamaot dayta. Landok. Insagana yung kaditigatad aka sa punan dagiti kidnapper, Papa. Kan mas hapul ka no asyak ti mangipan iti kwarta. Kat di da kayat nga da kakaduhak. Nangro na dagiti pulis. Tano kas ta tinupasamak. Si dadaan da amang paltog kin ni Mama. Anya? Kas iti napasamak idi, Papa. Idi siyak tinakidnap. Naalanak ni Mama nga awan tinadanglan kada kami adwa. Kapuno ko matakas kimot ti aramidan tayo. Nasayaat ko ma. Nakakal na giti pulis ti amin. At agiti nang kidnap idikan ka. Kat isudamat lang tinang kidnap ka ni Mamam. Mapalinakas na, Papa. Ngam saan anas kanday tayta. Tinapatag, kat maalat tayo ni Mama asaan amaan ano. Ngaawan ko matipin na tayo ang mapasamak. Bayan yung ti kwarta nga alaan da. Saan yun na paninutan dayta? Mabirukan ti kwarta. Ngam tibiyag ni Mama kat saan. Di kagdanag iha. Nalaing nagiti pulis. Maala tayo ni Mamam. Nga awan ti maala da akwarta kada tayo. Naglalaingan dan ngay. Agasam, tamay 1 milyon tikid-kid dawan da. Papa. Basta agtalog tayo, iti kabalan nagiti pulis. Awan ti dakas sa mapasamak ka ni Mamam. Awan ba inyo, Ardelke? Awan akiyo kanya! Makibingay kami lang iti kinabak ng nyo, Doña Balkasya. Anya? Hoy! Lahat! Rukatan na dito! Ay, sana mabalin Balkasya. Agtalinag galata ditaan nakarakad. Aging gangawan bilin kanya. Arukatan ka. Mamaya, anak karakad ka dita. Tapno kumutong kamat.
kat maksayan ti kinabalkasya. Makarok atak lang dito. Agbayad kayo kanya! Hindi pala parbangon, tikadda tayo dito eh. Isungawan, tinakadlaw nga adda tayo dito eh, ngaglamlamang kakadwa. Akal na ka dito, balkala. Awan mo't la ti maramidam. Di kag darag, itun maramdama pa'y. Addan ton, dagiti mangsakakon ka. Punak lumot kakadwa. Addan ti babay amang saka kinibalkasa. Dagi ti pulis. Asidag dalaan iti ayan ko haglam lamang. Makapadanag ti kastoy. Aday, idisok ti bag iti day ti poon ti dakkel akayo. Akas iti na ko natikid na pa. Babae! Pumanaw ka dito. At palubusan me, to'y kinidnap me. Wala po! Wan! Ingkalan ti bago hindi so ti babae. Kat uludon ti balkasa, nga ipan ni ti poon ti kayo. Anang idisuan na dya babae ti bag. Anaglaw ni ti kwarta. Umay ka balkasya. Ala kat tibag. Ala, dito kat balkasya. Kakadwa! Bumolos kayo! Libantaw! Inautugan ka! Tiba! Ingkalan kunyo! Dito, mama. Surutong lang. Dito tayo, amag ma. Agawaan niyo. Nakapsudang iho. Sige, umunak ang sumarunok talaktak. Saan ang mabalin, mama? Naskan ang makaadayo tayo dito. Awan yung tagpipinaltog. Naskan ang makaadayo tayo dito. Awanan. Tatayan ni Bantor. Di na nalasatan ti pan nakapaltog na kakadwa. Anya nga rod ti babalin. Ala, yaramidan nyo itilungon na. Tay tanong tayo. Narigat mo at abaybayan tayo. Wah, dagiti buwisit a pulis. Man nakibiyang da. Sa bagay, naala tayo ti kwarta. Ngam tidakas, natay ti may sakadwa tayo. Sige, asikaswan nyo ti bangkay ni Bantor. Kalbasan na, agsubli tayo ni Jekuta. Pumanaw tayo dito yung lugar, apagdagdagusan tayo. Nukas tangag pakabisera tayo. Sige, mama. Agina na kayon. Tagpaisaga na akin ni nanain siyang ititaraon. Amabising kayo unay. Agbayad iti nangina nagijaya kidnapper. Saan kayo nga agsaupay? Agina na kayon, mama. Iha, agyapanagtad da kayon. Ibaunak ni Hepe dito'y mansyon. Tapno amot ko adda kayo dito'y. Tadi na kayo mo't masapulan, itiniso nakakitaan da ang naglambangan nyo. Pop. Sige, asikasun ni mamam. Agsubliak itiyan da Hepe. Ibagak nga da kayon dito'y. Salbag. Nagbayag tayo nagsapsapol. At tatagaya mo ni Dimansyon. Ay, sapay na banluga ko na yan. Huwag ng kayong tuwan. Kaya tagini pulis. Impanaw na nagitidwa kakadwada na paltugan. Ha! Saloy mo tagitya pulis. Sa dalan na lastog no mangala na ititong. Anyat sasawam? Kakadwa! Hintay ang matahan. Pumanaw tayo dito eh. Kumusta na gitidwa pulis na napaltugan, senyor? May pontay di hospital. At nangamit na kan patay. Ha? Basol na giti rebel kita ito.
Jat lain pagarot nga adugayam dagiti Aribelde. Manorod, senyor. Aduda. Paanop ko dagiti Aribelde. Alam, senyor. Saan nga tamay sa kadakwada ni Ansong? Ni Ansong. Uwan nga pa iso. Agi ko ita. Saan pa yan nasa pulang tayo jataw? Amangan no. Ni Ansong kat may sa kadagijay Aribelde. Patsit la unay na ita. Bart. Wan. Rebelde day jay Ansong. Kat iso ti pabasulat iti day toy anapasama. Nagbaliw ita dahi Aliso. Adda na bangon abaro akalapaw iti sigod nga ayan ti kalapaw dahi di Marina. Kat nadalusan ti aglawlaw. Adda pa yun alad iti aglikmon. Sino nga tati akin gapwanan iti daytoy? Sino ka? Ha? Nana Sela? Ay, kunak no asino itayan na pada kabakal. Si kamat gayam, Ela. Wen, siyak, Nana. Aging gayta, agpampamarang kapailaan amay sabakal. Wen, Nana. Tadyak kayatan tinaririmok. May mayatan na kastilatan tilangak arumar. Iti kasta, agtal ng tibiyag ko. Amoy umot ti makagapo, Nana. Sa bagay Kumusta gaya man ni Elizabeth? Nasaya at mo't balasan ko. Ada itay iti trabaho na. Isu ka di tinang patakder iti dayta akalapaw? Wan, isaw. Nasaya at nga rin no kasta, Nana. Tigayam kabsat na. Ada ka din damagyo? Awan pa'y. Kaya't ko nga rutin ang makita. No anya mo't tilanganan. No asino nga ta ti karupropa na. Nung tiyakmat ngamin ang buti pang birbiro kakan ko na. Nana? Uray ni Elizabeth. Kaya't na kumamot ang makita ti kabsat na. Dumteng to day taakan nito, Nana. Un gayam. Kagap-gapok iti tanam day di Marina. Sinarong karak. Nangitugkelak iti kandila. Kan nangipanak iti sabong. Oray siya, balasan ko. Ijay mo't tinaggapuak. Kalpasan na, timagasak dito'y. Takita agday to'y kalapaw. Panagkunak kat nalagdaday to'y akalapaw, Nana. Sinayaat da unay nga inaramid. Wan, takas tati kayat ni Elizabeth. Ala, saan tayo nga rudin nga agbayag dito'y, Nana Sela? Agkuyugtan nga agpakabisera. Wan, balasan ko. Agkuyugtan. Amnon, Ella. Adda nasagap ko adamak dito'y kamanggaan. Anya day tanana? Adda ka na nagpipinaltog iti asida ti sementeryo. Adayo dito'y day chay Uy, kasta tinasagap ko dito'y adamag. Sino ka no tinagpipinaltog? Dagiti pulis. Kaduada dagiti pasurot ni Senyor Simon. Kan dagiti rebelde. Rebelde? Daami? Adda ka nun natay ado a pulis. Anya? Tsaka mo nupod nun ay taadamag. Agasam day ta. Pinatay dagiti rebelde, dagiti do a pulis. Anya? Dangata ami? Maamuan tayo to, ti kinapudno. Wala na. Maamuan tayo to. Nupudno a dagiti rebelde tinakalaban dagiti pulis. Adaw may amidya ito madamdamapan. Sikanto ti sumango. Sama siya. Mayor. Iba ka ang dagiti rebelde tinakalaban nyo ka dagiti pulis. Ket dagiti rebelde. Idauluan yan so.
Dahita ti ibagam. Ansong ti ibagam a pangulo dagiti rebelde. Wan, senyor. Anya tinakunam iti naipadamag iti radyok mga ansong. Nairamraman manin tinagan. Kat tidakas. Si kakano ti pangulo dagiti rebelde, anak kalaban dagiti polis. Dagiti awan ng bain. Sigun iti damag. Ipasurot ni Don Simon, pinakaamwanda iti rayta. Talaga karkaritan da ka. Mga ansong. Para makita. Karkaritan da ka. Pues, tutupak ito. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ela, agda ka pa'y laing iti abay day ka, radyo. Dengdenggak, no adda pa'y maipadamag maipapan iti napasamak, Ma'am Carlota. Ipan nakilaban dagiti rebelde ka dagiti pulis, kan kadagiti pasurot ni Mayor Simon. Anya ka din dagito amapaspasamak dito San Isidro. Italaon nga dakakastoy apagkang. Pudnot ako nayo, Ma'am. Malagip ko ni Doña Anita. Naipagmatawan ti dakas anapagkang na. Huwan, Ma'am. Kasta tinako na tidamag itay dito radyo. Nasalunat kano anak kaawid ni Doña Anita. Kat ni pa rin nga anak na tinangipan iti kwarta apang sakada kan kuana. Kasta kayang. Naimbag ta na ilisida iti pagkan. Apa yung nagsinaay ka, Ella? Jak kailalaan ni Doña Anita. Gaputa pasurot day jay ti Jablo. Ella? Si bibiyagman wano saan. Awan bibiyang ko, Ma'am. Lanto. Anya ti pampanunutan ni mga anso? Awan tayo tinadakdakamat na kanya. Makapunta. Tainraman manandaba, tinagan na. Imbagada nga iso ti Pangulo dagiti rebelde, anak kalaban da. Uwan na rad. Talaga akar sinda ni mga anso. Kunak nulinipat dan. Ngam saan? Ta iso ti pabasulan da. Sabagay, saan da tayo amaamak dagiti pasurot ni Senyor Simon? No adda pantog da? Addamat kada tayo. Saan tayo paabak kada kwa na? Nagpapan kada diti pulis. Napaabak tayo. Sigurado ada kasi pagtumpalan tayo. Ano? Pwede na rin. Iso na rin dati ang dardarasunos. Tama nga namasag na tayo. Ala, mapangkan ti kalabaw yan. Munag ka. Tayo dapat matanda ito yung apoy apagin inibuan na. Hinta dyan na. Tama pa anak kumutin iti kalabaw. O sige lang do. Inak na rodan iti kalabaw mo. Naimbag na rabiin. Kasamat yan ka, ha? Sabitis ng pagka-rebelde. Naala dati ko kata. Salpag iti. Simon. Di na kasidgan. Panawan na. Apay anapudot yolom. May papan ka di iti kwarta anaala dagiti rebelde. Juan. Wala, panawan na pailang dito'y Anita. Kahit kitag may maysa. Sige. Panawan ka dito'y tirasa no isoti ko naman. Amok ka maboribor ti panunot na. Higa po iti pan nakapukaw may didakkel agatan. Iso akas jay ti panagsasaw na kanya. Ngambayak pay lang ni Simon. Maawatak no apay akas jay ti jay. Omar, pasabi mo ti papanan nyo. Nakapulis kayo man. Matukanak dito'y mansyon. Iso arong warak. Inakagpalpaliway ti balay ti gayem ko. Saan ang mabalin, Mama? Saan ka di ako nadahepe aditay pay larong rumwar? Basta rumwarak. Matukanak dito'y mansyon. Di kay rumwar, Mama.
Pagsayaatan tayo ti ko na dagiti pulis. Mama! Mama! Anyan ni Mama. Natangkan ti ulo na. Rumurlat ta. Ipasurot ko kinamang bay. Mapan kami di kuta na magno. Da kayo pa lang ti makamo di kuta. Asin ni Pitagwam, Mang Ansong. Nilam do. Dua kami ang mapan. Adda ka di manin ramrambak da? Wen amin. Mapan kami. Taado ti kayo ko adamagan kan kuana. Sige. Aganad kayo, Mang Ansong. Da kami ti rebelde anang kidnap kay ni Doña Anita. Da kayo gaya mga magna. Tidakas na. Siyak titutudo na Pangulo ti rebelde. At adamanan may pasapol dak. Kasanutan na ita mga magna. Ammo mi ti numero ti telepono da. Ited mi kada kayo. Katnang anya. Ammo yun o asino tinang patay itilakay abak ng saan ka di. Taimbagami kada kayo. Ni Rodrigo Quintero tidak da kamatan mga magna. Well, iso. Apay ko ma, magno. Sika, tituduan da Pangulo ti rebelde. Nukas tangarod, awagan niyo ti Mayor. Ibagam akas katukad ti panagulimag kayo, amakam mo iti palimad da. Ibabawi na ti bagada asika, ti Pangulo dagiti rebelde. Anya? When saan? Pagkwartaan yukit din. Anya pagkwartaan, Mang Magno? Agkid daw kayo iti dakalagatad. Kasupapak ti panagulimag kayo. Ngem no saan damang tad iti dakalagatad. Ipalgak yo ti palimad da. Nga isuda tinang patay ken ni Rodrigo Quintero. Anya? Mga sa, tinidnak na Mang Magno ni Rina. Galpasan na. Isublat da ni Doña Anita. Wen nga rod, nasiglat da. Kapita, adun ti kwartada. Kasmut la kada tayo. Ado ti kwarta tayo. Aging gayta. At dapay lang iduldulin tayo a kwarta. Tay tinakaw tayo di iti bangko iti kabisera. Manso. Tinaudi na yung baga ni Mang Magno. Umanugot ka. Ha? Amakikap kong tayo kadakwana. Pwede kas na. At adapay akong nagsatipir sa tayo. Saan? Saan ako umanugot iti na italando? Sana bali? Tagpapagayan tayo, mat. Kanayon natalawi sa injay kuta na, kas ita. Sa bagay, ha? Ala. Agdiretsutan injay kuta tayo, Lando. Uwan mga song. Ma'am Carlota, adda kayo gayan dito akin nga to apas at timansyon. Nakasaganan tila misaan, ma'am. Mangan tayon. Oh. Ma'am, anya ka diti pang panunutan nyo? Dagiti nang patay iti asawak. Ha? Ela, dakkel ti pamatik at dagiti pasurot ni Doña Anita. Tinang patay iti asawak. Well, dayta ti pamatik. Saan nga ta nga isuta? Kuha, ma'am. Anya nga ta? Ibagak nga ta ti pudlo. Nagdagsen ita ti darak iti dayjay nga Anita. Iti pa nagsabat ti dalan mi iti simbahan. Kasla kayat ko atong paen. Ma'am, pasensya kayon iti day di agundawan. Rumwarak ko man iti simbahan. Idi nakita ka din sa agni Doña Anita iti kwatsena. Kat sumrak iti simbahan. Iso alim miklikak. Kat nagururay kayo kanya. Maawatak dayjay apasamak elan. Awan pagdanakam iti dayjay. Umay kayo kit din, ma'am. Intay manganan. Amangan nulumami isang timakan.
Ala, mapantang arutan, Ella. Agyang anak, nayaw-awan ko ti saritaan. Dirumbang amaaman na adag iti pasurot ni Doña Anita, tinangpatay ka ni Manong Rodrigo. Amangan nuad-ad dala ang apin na tayo ti mapasamak. Adda pang panunutom, Ella? Ha? Awan, Ma'am. Kanunungak day ta asing-asing ni Mang Magno, Mang Ansong. Anya nga tan aramidan tayo. At damatintin ka tinomero ti telepono da Doña Anita. Anya? Nasaya at day ta, Mang Ansong. Di kay agdanag. Siya kunti umawag iti telepono. Ami? Wan. Italakyo ko na. Kuyugan ka na sumalog, Ami. Saanin lang doon? Nasaysaya at matlaan mo si siya ti mangipag na iti daytoy. Sana mabalin. Nasa dino tayo, naskan nga da nga di dyan. Ha? Dua ta sumalog, Ami. Sige. No day ta ko na. Ang naman ito yung mabasa iti pagiwarnat. Nariribo kan ti San Isidro. Apay mo tayo nakastiti mapaspasama. Oy, member nga oras yun, kagamsa. At pakulot kayo. Ang gamsa na mabalin. Ngamin, bakit kan lakay kayon? Agpapintas kayo kadipay laeng? Sika, bakit? Ano ti kayat mo? Agmanicure? Diyos ko, saan ba ito mabalin? Dapat amok, aman nalon ka. Awan sirbin na. Pwede kang babae ka? Si Kanish. Di ka natagal. Apa ka sa tilangan, ligaya. Kaya't ko ti umawag iti telepono. Dito medyo nalinod ko ma. Ada ka di amon dito eh? Ada ah? O sige, kuyogan ka. Makamu ka pailaan iti bakla. Kasarsaritan pailaan iti medyo adayo diti ayan ko. Una, Ami. Sige, siya kung ti makamu dito eh, sunshine. Sige. Umay kan sunshine. Nagpintas gaan tinagan mo. Ijay tangan sa sarita. Sumurta kun ko na sunshine. Sige. Hello. Doña Anita, Sino da ito'y? nasayaan? Kasi ka din nakasumpat iti telepono. Anya ti ka sa kulam. Kana sino ka? Doña Anita, kwarta ti kasapula. Dakkel agatan. Anya? Amok ti palimad mo. Katno di mo kayat nga ibutaktak ko ti palimad mo. Nakan nga itanak iti dakkel agatan. Anya ti palimot ko nga ipagpagam. Ibutaktak ko ti palimad mo. Iti kanito ang pinakitan iti dakkel agatan. Kasupapak ti panagulimag ko. Ada kayo ti akin nakam iti ipapatay ni Rodrigo Quintero. Anya? Ada iti pasurot mo tinang sarak iti mansyon da. Tap nagtakaw. Kat pinatay da ni Rodrigo Quintero. Anya? Sino ka? Ibagam na sino ka? Doña Anita, ibagak ti diso apang ipanamit ti kwarta. Kat balaagan ka. Sikalaang ti magipan iti kwarta. Awan pulis. Uwan na pasurot mo akadwang. Talahalungasin na. Matay ka. Anya? Dangag ka. Kay bagak naman agatad tikid darak. Kan nakatino, ipangipanam itik kwarta. Katlag lagi pa.
No di ka tungpal iti ibaga. Ibalgak ko. Ipalimad ka. Anya! Simon, ada pagsaritaan ta. Awan panawan ko ita makisaritakan ka. Ada pa pala. Sa tino, Papaya panak ni gobernador. ni gobernador, taapay. Kaya't na ka makasarita. Anya, Alah, rumor ako na dita. salbag. Kasanuitan da ito ya. Sapay inton malam, iti oras di alas 4. Tinako na ti kolera pa nagkita mi. Makamoditan, ipan kolatan ti kwarta akid kidawon na. Ngam patayak dayjay ak kolar. Saan amabalin na maibos ti kwartak? Oh, adon ak kwarta tinapuko mi. Gapo kadagita at tao. Salbagkit di! Bad, ang mumunti aramidam no pilang. Masapol ang mapatay ka day jaya color. Binalibak mat, madam. Tababay pa'y di ko nayo akolar. Jak may busisan na sino day jaya. Tinapatag, matay. Tapno awanan ti mangibutak-tak iti palimod tayo. Masidagkan iti diso anak ko natin ko. Madam. Madam. At na nagbalangan iti galang. Duwata. Nagapaturang ti paltugdak ka data. Ipurwak mo tinangikam iti kwata binagtawan. Madam. Makirangat ka. Di kaya tigna iti damos. Dahil na namang kantik si aramidan mi, iti pantog mi. Ikaw gunay si kalalaki. Ingatong na giniimam. Iti kanito ang gunay ka. Talaga pagtunan na kayo. Tulisan lakit din na kito'y, madam. Makaabunot na pa'y. Ingatok ka no dagiti imak. Anya pa'y lang tayo aramidan ganyan ita. Iti parang bilang ko iti tanda. Naskan na ipurwak mo iti kitawat. Masa! Madam. Dua! Pala! What? Ato yan! Apa yung purwak mo, madam? Dajay, pinidot at dagos ti kadwana. Sige! Pagansaran yung dikutsiyo. At pumano kayo! Iyong magdun ti lumaban sa mga kayo! Balagat kayo! Madam. Na may saan na tapat. Paimana. Madam, di ka totog. Pumalas na, madam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gawaan ta ti pumanaw dito eh. Sigurado, biltaan data. Dito iti pagnantami. Agawa, surutan na. Wan man do. Kumamang tayo tinay tapasak. Mama, sa dino tinapanan mo? Rimwar kayo mo. Di nakasarsarita iha. Kaya't ko tiyag may maysa. Madam! Madam! Mapala ka din iji pasdak? Saan? Ala, inka mangala iti arak, Bart. Kat sorotan nak ijay hartin. Wan, madam! Aginom kayo, mama? Wan, Kaslagda parikot ni mama. Ngam, apay ay naiba ka kanya. danggayan nak, Bart. Aginom tatwa. Madam! Talaga nasakit tinakam ko, iti nagsasaro no. Anak po ka wadak kalagatad kada kami. Madam!
Apay matan na gastoy, Bart. Sana bali, madam. Bumawi kayo tumanan. May sublimot lang dagiti dakkalagatada na pukaw kada kayo. Sa bagay, husto ka. Nalakala nga sumrek ti kwarta kanya. Pagka kayo kayang dito Hardin. Senyor. Naimbag nga orasyon. Ang tukaw kayo. Kasamot kin Bart. Kaya ti arak, senyor? Sige. Kaya't ko ti uminom ita. Itaman pa'y Simon. Itaman pa'y adanggayan na kami nga uminom. At day baga ka na kayo. Anya day ta? Uwan gayam. Kumusta ti pagnam? Anya ti imbagakan ka ni gobernador? Iso day ta ti baga ka na kayo. Kunana nariribok ka nun ti San Isidro. Gapo iti parparduwayan nagiti rebelde ariribok. Talaga adag iti rebelde ti mapabasol. Iti mapaspasamak dito'y. Kan, dahil ti may padpadamag itan. Iti pagwarnak man, wano iti radyo. Adag iti rebelde ti aking kapwanan kadag iti pamapatay dito'y San Isidro. Amin na kinatakas, iso dati mapapabasol. Kumbang laan! Gapo iti na ita. Nag-request ti gobernador iti Armed Forces of the Philippines. Iti umay a grupo na iti soldado. Anya? Soldado? Kaya ta sa hunday ta, senyor. Kalaban tayo na kita. Anya? Di mabalin atang landa kita, senyor. Kuno ti gobernador. Isuda ti katulugan na iti pulis dito ili tayo. Para iti pagsayatan ti San Isidro. Kaya't asawon day ta. Saan tayon to na maramid dagiti kay kayat tayo. Taddan soldado akatulungan dagiti pulis. Banlegi, mangansong. At iti baga naglaw ti kwarta mangansong. Lukas ta. Nagbanligi kayo. Wan, naalami di kwarta? Ngawan di dakas ang napasama kada kami. Kablawan kayo. Saan niya binilang day ta kwarta? Diyak amo no husto ti bilang ni. Basta imbagak ka ni doon niya anita ti gatad aka sa pula. Kat iso day tan. Bilangan nyo, mangansong. Sige. Hintayo iti kalapaw. Tabilangin tayo, daytoy akwarta. Kamay tuwa kayo anang isayang kat iti amin. Kat magbanligi kayo. Nasken nga damat kong gunayo. Mangala kayo iti kwarta iti daytoy abag. Kas supapak ti banligi yo. Anya? Ala, mangala kayo. Saan kayo nagkadkad? Dakka na banag daytoy ana itulong nyo dito'y kuta. Manang ani, agto'y tinumam atyaa. Mayat daytoy atyaa, tadalusan na ti bagi. Agyaman na, Rosa. Sige, igupam tanapudot pay. Saan namin anaimas no agbaaw? Agyaman na. Manang ami, nasiglat ka talaga. Nagpanligi kayo ti panggapyo. Amo manang, kaya't kumat ti pumaltog. Kaya't ko apaltugan dagiti nang ipupok kanya kiti pasdag. Tinagdahil dakid tayo ko. Bayan, dakanong timakamo amang balas katakwada. Isungarod nga agsansanayak a pumaltog. Kan agpana. Wano makitin nagbat. Takayat kumat ti lumaban. Sige, agsanay kalakta, Rosa. Dumtang kiti kundaway, amakabalas ka. Telepono. Sumbatak man lang na. Hello? Kumusta ka, demonyo? Kuna, nunataikan. Ha? Si bibiyag ka pa'y lagayam, demonyo. Manupay a kwarta ti maibuskan ka. Sakbay amatay ka. Ha? Rebelde ka din!
Awan pa inyo! Makita ka lang, patayon ka! Di kaunay, demonyo. Tabangan numataki ka, kat ipatay mo dayta. Agpakita ka! Imbabanan. Ela, apay kas chay ti boses mo. Itay kapay ditang likudang. Ma'am? Wan, nangag ko ti pandakisar itam iti telepono. Nga maapay kas chay ti boses mo. Asino di kinasaritam? Tangay nabuking ako, ma'am. Ibaga, ni Doña Anita. Ha? Idi pa'y laang ngaw awagak, ma'am. Ngam, jak ibagbagati kinasya sino. But-but nga. Tapno mariribok ti panunot na. Anya? Ado ti basol na kanyak, ma'am. Iso ababaan ti kasjay nga ar-aramida. Makabalis. Sir Doctor, bakaw kayo? Juan Guardia, kumusta kayo? Nasa airport, sir. Ni Mama Carlota? Ada dito nag, sir. Ang kayo kita dito nag. Sige, Kat, agyaman na. Victor, iho. Mama. Kunak mo saan ka na makita? Kunak mo mapayag man na di ka makita. Kanayon da ko na makita, Mama. Gapotag talina ed akong dito San Isidro. Ha? Wen, Mama. Naidistino kami dito San Isidro. Gapota nariribukan ti San Isidro. Agapuanan dagiti rebelde. Anya? Anong iho? Apay mas ka na may saka kadakwada. Amangamot na may isang maka. Mama, awan ti pagdanagan nyo. Kabalak na ito eh. Iho. Da kami tinaidistino dito San Isidro. Amang paksyat kadagiti rebelde. At tutin sa gana ka merienda. Ala, pagsasangwan tayo. Agyaman na Auntie Ella. Naragsakak. Tadda ka pa lang dito mansyon. Kahit ko? Dito ikan, Auntie. Saan ka na pumampanaw dito eh? Nang rona kahit awan ka doon ni Mama. Matungpal ti pagayatam, Victor. Ala, pagsasangwan tayo nga dito merienda. Kalpasan na, rumarakon. Ang Victor, iho. Baliwak tumanan ti sumarungkar, Mama. Teniente, napitas na ito ang lugar, San Isidro. Wan badi, napintas. Dito yung adimakal. Kat awan ti makunak iti kinangayad na. Ngam mas dawak. Nagapunan gayaman dagiti rebelde. Nagtatayag dagiti bantay dito eh. Kan nagpupuskol pa'y dagiti kay kayo da. Podno da ita. Kat kadagiti kayo. Ado ti Orquídea. Talaga, Teniente? Wen. Dahil ti may sakin na pintas ti San Isidro. Ado ti Orquídea. Teniente, inton bigat matlaan. Agsawar tayo ti bambantay. Wen. Sapulan tayo ti paglemlemmangan dagiti rebelde. Nalabit nga addan dagiti soldado anay destino dito San Isidro, Reda. Nasayat mat mama. Iti kasta, agibusan ti kinaulpit dagiti tattao. Anya? Nasyak amaysa, nasaya at launay. Iti kasta, matiliwdan dagiti rebelde. Wan? Nasaya at matkit di dayta? Tiliwan da kuman dagiti amin a rebelde dito San Isidro. Saan laang adagiti rebelde, mama? Uray pa'y dagiti saan a rebelde ang managdakdakas. Iraman da kumamutan at iliwan.
radyo tay. Anya dayta? Adda ka nung grupo ti soldado anay destino dito San Isidro. Soldado. Uy, manang. Kat isoda ka ti katulungan dagiti polis amang kamag ka dagiti managdakdakas dito nga ili. Nang runa dagiti rebelde. Anya? Kamaganda ka no dagiti rebelde dito San Isidro. Anya? Kasta tinangag niya sa ikiradyo, Mang Ansong, Lando. Kat amangan no matiktikan da tayo dito kuta. Anya tiramidan tayo mga ansang. Panunutan tayo na imbag, no anya tiaramidan tayo. Namatilig tayo. Di tayo na ipatungpal katanggap tayo. Maransaw! Ada ka dami! Nakita mi nga turong dinan! Iso! Ha? Ni Ante Ella? Sabi ko di matan, no? Ante Ella! Anya pinapasamakan ka? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ante Ella, kumusta ang tirik na? Agyaman na iti taraon nga interview. Pasensya kan ami ha. Gapo iti gagar ko ang makakita kada kayo. Primara ko nadagos iti mansyon. Sa anak pa yan anamigat. Kan uray iti aldaw. Jak pa'y nanghan. Anya? Pagpasan nga. Nabanugak unay asin mga at diti ko tayo anak adayo. Ante Ella, anya tiga katam? Ami, kaya't pula nga ipakaamukan ka nga adtan ka Victor dito San Isidro. Isudah dagiti na idestino dito'y amang kamag kadagiti rebelde. Anya? Ipakaamukan ka. Iti kasta, maliklikan ti panagpipin na tayo. Kasaan arumbang nga agpipin na kayo. Nga agkakalaban kayo atalo. Anya? Jak imbagbagakan kwa na amaisakan a rebelde. A rebelde kayon kanilando. Inlimod ko dahi takan kwa na. Nasayaan. Ami, saan mo kumanga itulog na agpipin na kayo kada Victor? Iso apang haasin. Sumurot kan kana. Dua kayo kanilando. Anya? Saan ang mabaling akalabanan nyo dagiti soldado? Tamaisagmak kayo lahat ninyo. Saan nga iso dati kalaban ni Ante Ella? Nadikat ti mayo. Katsakbay amatiliw da kami dagiti soldado. Naskan amatay pay nga umuna ti mayo. Kan ti asawa ni. Hanggang ami, pangaasim, dangganak ko ma. Saan ka akap-kapin ano? Ngam imbilang kan kaspudno akapsat, wenno anak ko. Iso anapatag ka kanyak. Kanayon ko nga ibagada ito'y kan ka. Sipod pa'y addata iti asyenda. Ngam saan mo mat nga ikan iti importansya? Ante Ella, napatid kayo kanya. Ngam saan amang balin abas katanawak ti grupo. Adda ka rin titunggal may sa kada kami. Agtitinulong kami dito. Ori anya pa'y ti mapasang. Anya? Katagyaman at iti impadamag mo kami tani. Di kagdanag. Liklikak nga agsabat ti dalan mo kanina dito. Ami, anya timbagan ni Elakan ka? Kasi ti sigod mga ansong. Umaynak manin palagipan. Agan nada ka no. Taaddan soldado ang mga nop kadagiti rebelde. Dahil ka lang timbagan. Owen, Sigurado ka? saan ka kumanga agduha-duha ni Auntie Ella? Saan na tayo nga isagmak rechay? Maawatan na tikadda tayo diti kuta. Wan matkit di. Awan pa nagduwa-duwa king kuwana. Ano kalaban tayo kuma? Labayagan nga enrobo na tayo. Pwede mo dayta.
Suosapay la ko ma. Tamait ka ti duha-duha yakin ko na. Wala ni. Ikagdanag. Sa anak nga dua-dua ken ni Ella. Naitulot mo ni Auntie Ella. Wen. Aging nga nakadaanon iti asyan na. Day katirigat na. Tamasapol ang malabsan tayo ti Asyan da Alban. Iti isa sang akayo di kuta. Sana balik ta dayon na. Ken sa. Talaga na kadalan dahil dyan nagitimakan agad na. Land. Anya ti makunam iti imbaga ni Auntie Ella. Pagsasaritaan tayo ito karabang amson. Tumay parang nga aramidan. Ni Victor. May sa kadag iti soldado ana idistina dito San Isidro. Ba't iti kadaksan? Nagkakalaban tayong sanot din. Ngam na day tati kasapulan. Apay kitin, asaan? Tenyente, mayat day pinagkampuan tayo. Asidig ti kabisera. Wen, nasaysaya dito eh. Medyo na nga to dito adisa. Kaya sana basta makadanon ti kabusor no adaman. Huwag no day ta, tenyente. Nalawat ti San Isidro. Kan, nagngangato dagiti bantay. Kasla narigat tayo ang masarakan adagos dagiti rebelde. Ngam masapol ang makita tayo ida. Tenyente. No ita. Natalnapay lang ti aglawlaw. Tamo da siguro ti kaadda tayo dito eh. Ngamin to nagangay. Sigurado amang isaknap damanin itiririto. Iti dahil gaya mapasa ti kabisera ti kampo dagiti soldado. Medyo na nga to ti diso nga ayanda. Wen baos. No apay-pay lang amin nga dadagita soldado. Kaslawan pa nagtalag da iti pulis dito San Isidro. Baos. Mana, aglayon ta ni Jay Mansion. Nakita tamatan noan niya banda ti kampo dagiti soldado. Kaya kami napasurot kayo. Rumnak kayo. Abay baga kada kayo. At danggan nyo. Ano ka, senyor? Ano ka, senyor? Pagpasunod na, senyor. Bart. Senyor. Kanda kayo amin. Senyor. Kaya't kunay paga. Akalaban tayo. Dagiti may asoldado dito San Isidro. Meron. Tunggal masalaw yung asoldado. Patayin nyo. Alamirin nyo dito. Kaputa adayo. Anasirsirib kayo ngem isuda. Saan ka di? Ako ang senyor. Senyor. Masapol ang mapukaw na kita soldado. Isupay apasal sa liitin. Dalam tayo. Anya, kasta ti imbagam kadagiti pasurot ta? Wan. Kalabanan da, dagiti soldado? Anya ko ma. Sabagay, uray adda na kiti soldado. Saan nga isuda ti makalapad iti kayat kong aramidan. Anya, Ngamjak kayo, ikadda na dito eh. apay. Kabalan dagiti pasurot ta, apatayon dagiti soldado, no bilang? Ang papada ti tao may salahan tibiyag na. Uray pa soldado da. Namatamaan na iti bala. Matay daman. Nasaan daman alimman to. Ngam, Ang talaga kada bar. Kastamat kada iti pulis. Bilinak mo dagiti pulis. Kat patsag na tungpal na kanya. Salbakit di. Magsardang amin na pagkwartaak. Gapo iti kada dagita asultado. Padasun tati at pagnapag na diti bantay. Tenyente, iti dito lang ata. Kas lamang anok tala. Wan, awan ti mangipagarop a soldado ta. Andang soldado dito San Isidro. Isonas kan, lagan na tayo.
Ano panda tayo? Ngam saan tayo agpatiliw kadakwada? Agridam kayo amin. Ado tayo itibunggoy tayo. Kat saan da tayo abas tamaabak? No ito. Saan tayo pala nga agaramid iti may kaniwas? Agpalamis tayo pa'y dalawa ka di. Kaya ko di sumalo, Rosa. Agmay may saka manang? Uy, Kuyugan na kami manang lando. saan ka sa kuya? Nakasta, siya kung timang kuyugan ka. Ano? Uy, manang, kuyugan ka langan. Nasayat mat. Tapno mawat-wat tibagik iti panlagnak iti adayo. Sige. Agpakadaak ka ni mga ansa. Basta, si Malog ka. Papayasa na nagpakada kanyak niya ni. Di kagdamag lang do. Agsublita ka no adagos. Kuna ni Rosa. Paparanda ka no? Indala ka no aggatang iti masapsapol da. Ano? Dahil tamanin tirasin no apaya si Malog ka. Lando, Surot ag idamang ansang. bayamon. Agtalak ka kini amin. Masirid ni amin. Di ko na saan dang agbayag iti pamananda? Isu nga urayon tayo itan. Rosa, panat ko nang kabigat mailasin dak dagiti kabuso. Itidagday alam. Saan manang amin? At idog akulot day tawid mo. Kan, agdasiding iti babati agong mo. Sa adamot basit lipstick mo. Kas ka na empleyado iti munisipyo. Oras ka. Napintas ka mat, Rosa. Saan ang madlaw asika ni Rosa? Ala, umay ka. Adarantaan ta akitaan. Anya? Sa pulang ta dagiti soldado. Anya? Umay ka. Surutin mo. Itulog na aming tulog ng palabas iti anitaw. Babaeng dagiti usan at apang pinta. Ipintak ti asyenda. May mayatan dito nga ayan ko. Tawan timang mga ko ang balikot. Nadikat dagiti unila ang tito matayag timang mga ko. Awan ti palikot ang mga ko dito ito. Idagdaman ti alam ti kampo dagiti soldado. Wen manang amin. Apay ka di. Saan ka mabuta? Apay. Amoda ka ang pildi ka. Ha? Limabas na lang itibatag ka. Saan? Wen? Nukasta nga. Awan, ipagputngan ta. Nagtanagak iti gusto manang amin. Hamangan no kapkapan da ka ngamin. Kat mamwanda nga ta. Di mo itulay. La, kumaykan. Agsublitan iti parlor ni Sunshine. Wen manang. Oo, lang dagiti nagang arot kita. Talaga dagiti babae. Di ka mo tararamidin da. Urak dagiti arot. Iti asis na. Aramidak na abulo. Aday ka. Anda po yun. Nalakama po rin dagito eh. Kanagaho. Oh, Lando. Adda ka gayan dito eh. Sinapol ka. Kunak mo si Malog ka. Saan mga ansong? Jack tayat asal nga siya yung tibilin mo. Kan agtalag ka ni amin. Nasayat mat. Agpupur ka gayan dito ay dagiti mulmulan. Uwan mga ansong. Sige, panawan ka pa yung dito eh. Tinamok lang tayo mo. Sige mga ansong. Aday ka. Pinigsan ti ako eh. Nabanlog ako. Ito ito pa lang. Agi na natabi. Wanta niya tayo.
Iti ipapanta dito bantay. Awan mo ti sabali ang naglawta. Wanya na. Kita ang tinyente. Pagdagas asok iti day abanda. Amangan mitnuditan na banda ti kuta dagiti rebelde. Anyat ka nagkunayo tinyente. Mapanta ka di iti day abanda. Wan, Rilyara. Mapanta. Tinyente. Awan mit ti kuta dito eh. Yung adagas asok. Kita ang dajay. Basit nga abong-abong. Wanyak peso. Nukasta. Isu ti agpupuor dito eh. Nagaango abulbulong ti pupuuran na. Kat tila kaya rin muara. Kumikita ka data. Umay ka, Rilyara. Kasarita ta. Wan sir. Naimbag nga oras mo, ama. Kastamet, baro. Anya tararamitin nyo dito eh. Ko ama. Agsapsapol kami iti mabalin nga ano pa yun. Kastaya. Ay na. Uray siya. Agan ano pakmay. Keturay aboyo la kumatimalak. Ha? Iti day ta kinala kayo, ama. Agan ano kayo pala, eh? Wan, barok. Kabalak pa'y matiyagan pa. Sana bale. Tata ninarami ko nga abong-abong ko ditoy. Pagin inanaak mata na. Pagturukak. No kasta marabianak. Kasta ka di, ama? Awan ka di ti daddo mga tao ditoy? No, maminsan. Agdama, dagiti, pata ka, manganok. Makatantanon damot ditoy. Tinyente. Agpaliiwak pa lang iti asideg. Sige lang. Ama? Saan kayo kadi mabuteng? Ay na, baro. Awan ti pagbot nga. No, uraglaan. Ay, saan ko apakawanan? Ay, mabutan da kanyak. Saan kayo ang mabuteng kadagiti rebelde? Agdi na magtikinadakis dagiti rebelde. Ay, awan pa yung rebelde na salaw ko dito'y barok. Kan may sa awan mat basol ko kadakwada tapno dangrangga. Da kayo kitiya. Amangan no, masalaw yun to dagiti rebelde ket dangranda kayo. Ano siya, nakaya kon. Urayan niya ti aramidan da kanyak. Ayos lang, kaputa lakaya kon. Apay, ama? Adda ka di amuyo apaglamlamangan dagiti rebelde? Iti kasta, lumiklik kami. Amangan ngamin no makaadak kami iti ayanda, ket delikado. Awan lamok, baro. Takas iti nakunakon. Jaktay nakakikita iti rebelde. Naibangit ko, Rosa. Maliaman. Ala, agsublitan iti kuta. Nagatang tamot aminin dagiti kasapulan tayo. Sige, manang. Agawit ta nga rudan iti kuta. Ala, bitbitin tan dagiti ginatgatang ta. Wan, manang. Kasanutin yun, te. Agsublitan ni Kampo. Anya pa'y ngay, nagsublitan Okay. Ni Victor. Manang, apay. Asino tikit kita, Awan. Saan na ka nailasin, Victor? Gaputi sa bali ti daga. Adadakkel asiding iti babati abong ko. Kanya kabelwa. Kat malinglingdan ti ropa. Oy, manang. Anya pa lang timulmulang langam ngay dita. Inta na. Wan. Napantan. Uyugan ako ba? Papantay ti kampo, nagiti soldado.
Senyor, ang nga tiaramid ng tayo dyan. Kat nalpas kayo mat idin na nagsarita. Nalpas yung idan na naalaman, no? Welcome yung idan, senyor. Kaya't ko lang matimang kumusta ka na kwada. Dakas ka di, Bart. Saan makit di, senyor? Di mat kabusor yung idan? Juan, nga masam ko mat nga ipadlaw abumusbusura kada kwada, Bart. Sige, senyor. Uyugan kayo. Kaano ti ipapantay? Itan nga agsapa. Ala, isaganam ti kotse ta sumarong karta iti kampo dagiti soldado. Agunay kan man. Kasla di mo kaya't ti bumaba diti kotse. At ay ti magsabat ka na ta. Salsalutan na ta. Sige, senyor. Bumabahon. Diyan kaya na makita man ang tiro pati soldado. Akas lamang ang ayaw kanya. Bart? Juan, senyor. Naimbag nga orasyon, Mayor. Kastamat, sir. Umay kayo, Mayor. Mapantayo iti ayan ni Teniente Monteverde. Kumusta kayo ang Teniente? Ibagayo lang no damasapulyo. Uno ti abastuyo amakanta. Umay kay ikan. Agyaman kami, Mayor. Kumusta ti kadayo dito'y San Isidro? Nasaya at mat, Mayor. Kinapod mo na. Nagpintas at talaga ti San Isidro. Mayor. Saan mo ta matagtagari day takaduam? Tinupa na. Kaslamay rupa. Imposible. Pasensya ka, Teniente. Kinapudno na, Mayor. Dito yak San Isidro Adimakal. When, Mayor, malagip ko pa'y di apagtang itibiyag ko. Aday di gundaway akinamat dagiti dakas at tao. Nakapantog na tayo. Kinamat da ka dagiti dakas at tao. Ket ada pa'y paltog da, kunan? When, Mayor, nalabit a rebelde dagijay. Ano tinapasaman? Kinamat da. Aging ga nakadanon kami itibisor. Kalpasan na. Ginandatdak apaltugan. Malakip ko na iyapagtan. Imposible. Paltugan dak kumanti may saan ang kamat kanyak. Iditimpwa ka kon itibisor. Isto yan. Umarangi tinapasama kini. Ngam, nagasatak pay lang. Gapota si bibiyagak pay lang, Mayor. Aniya. Naibaglangan ta nakalasot ka. Ket, ita. May sakan a soldado. Wen, Mayor. Dahi tati pagyamanak. Tanasaya at lata tinagbanagak. Pasensya kayo, Mayor. Nakaduwak mata niti istorya. Oo, nanyaman na. Maragsakan akman. Tanito'y kagayam San Isidro Adimakal. Kaya pagyamanak law na itikadayo, Teniente. Tatalaga nga adu ti rebelde dito'y. Kaday talamang riribok ti amuda. Mayor. Teniente, namnamaag ka mapaksyat yun agiti rebelde. Ngaglamlamang kadagiti kabambantayan. Anya, napan kayo ti kampo dagiti soldado? Saan nga ito mismo akan poda? Limabas kanila ang itibatid ko. Medyo, adayo, iti kabisera. Nagturod ka mat ka na napan ijay kami. Iti dahilangar aramidan. Amangan mo may sagmak ka. Ngam saan mo ka na isag na? Di mo may baga. Into maminsan. Saan ka na mapapan iti kampo dagiti soldado? Delikado.
Basta, nagungot ni Manong Lando. Oh, sa bagay, ang danagmat Wano, agimon. Shh! Tingniwat mo, Rosa. Amo na amay sa ni Victor kadagiti soldado nga atay dyan. Iso asiguro, agimon. Saan mo asasawan ti Gasta, Rosa? Kung saan mo kumaasasawan iti sa bali ti may papan ka ni Victor? Maawatan lang ka di. Manang, maawatak. Umakan. Mapantan iti angin dagiti para ta ababae ta tumulong tangag luto. Manang. Mama, arumwana. Mapanak iti simbahan. Asino ti kadwa mo? Iti may sa apasurot yung, Mama. O sige, saan ka ngagbaybayag ijaya? Agsubli ka matlang at dakos. Wano. Lucio, among ka diti pa kasalitaan dahi ti asimbaan? Saan, ma'am? Tawan na mo, kiti dahito yung simbahan. Awan ka diti may bagam iti dahi ti asimbaan? Tawan, ma'am. Anya ko mga iti may bagak. Saan mo ka di asal sa ludsudan di tabagin? No api nga awan ti padi iti dahi ti asimbaan? Saan na, ma'am? Tawan met bibiang ko dito yung simbahan. Anya ko mga ikanyak. Tada dahito yung simbahan. Pasensya ka, ma'am. Talagang awan ti may bagak. Ti dahito yung simbahan. Awan ang yaman na. Amang ano kaya't mo ti umunag? Agkuyugtan nga umunag. Mapantag ka nanan. Saan na, ma'am? Saan? Sa kalangit, ti mapan. Sige, saklat na nga roden ti umunag. Panawan ka dito Urayan naklaangan di tiruan. Sige, ma'am. Imposible, boss. Jackpot yan na may isa na soldado na di abarito ide. Ha! Natay-day-dayan, saan ka day? Kaputa timpuak ide ti disoor. Dahil ka nga rudnok ti kunat. Ngam iso day jay tay soldado tong-an. Sigurado ka, boss. No bilang ta isaw. Kasanaw ti pan nakalasat na ide. Iti nalawa karayan. Nagunagpay. Dahil tatidyakan mo. Maburin buwan anak matan. Ang mga lusingirin na ta. Anya ko matipad butngam. Kat adamat paltog ta. Makipin na tayo takan kwa na. Tungan. Yung kamalalay di arat. Sana bali, ta sumiknat matan. Awanan ti customer dito'y pasda. Wala, boss. Aginon taman kindi. Tabarang mayaw awan mo. Dahil tapan nakaburibor mo. Manang, nakaidalimanat tayo diti pangpanganan tayo. Dudwa talaang yun anabati dito Ipay-pay ang mapalpaliiw ko akas lada pang panunutan. Asino? Okay. Ni Victor? Rosa. Siguro, kaya't mo na makita niya, Manang. Kailiw mo siguro. Di kagsarita iti Gasta. Sana bali, tawan mo't di makangkangag. Dudwa talaang ditoy. Aklo namun. Ay ayatem lata ni Victor. Saan ka di? Rosa. Uray saan mo nga aklunan? Taday tahmot ti madlaw ko kan kamanan. Pudno. Aging da ita. Ay ayatit pailaan ni Victor. Ngamadan sa baling agtagikwakin ko na. Anya ngay ti amom. Amangan mo iti panagsabat ti dalan nyo. Kat agrusing manan ti ayat na kan ka. Anya? Ay na. Si Rosa ha? Adon ti amom. Alakit din. Mapantan iti kalabaw tayo. Ado pa'y ti aramidon ta ijay. O sige. Mapantang arudan mana. Papa, api asaan kayo nga agkid daw iti padi ang maidistino iti simbaan iti San Isidro? Anya? Saan nyo kadi ang mabayan kag request?
Diyak mo ti may papani ti day taba nagiha. May sa awan bibiyang ko ditan. Anya? No dumteng to tagbalik na pa iti San Isidro. O di nasayaan. Well, niha, kun may sa. Makastrek kayo matlatay ti simpaan nga uray awan padi. Ala, lipatin yung tinakunak, Papa. Nangag mo di nangag ko lakay. Batang-tang ti kampana day dyan. Ay, awan. Nangagaw. Agalangugan. Italaang ana batang-tang ti kampana. Iti simbaan ti ilay. Ay, saan tanga-tangag tagtaga-inip lang, Inga? Ay na, siririing tapay magtaos. Kasano ako naam at tagtaga-inip talaan. Unangem. Kasano ko mabatang-tang ti kampana ti simbaan dito. Ket awan mo taliti batang-tang na. Naglawag mat anangag po ti batang-tang saan kaday. Ket nalabi, anangag amin dagiti padata at taga-kabisera ti batang-tang ti kampana. Ay, sige man nga rod. Into nagsapa. Mapantaman iti simbaan. Nakitaan tamaan no addan padi ijay. Ha? Paday? Ay, day tagtijak pa siyan. Isungarod ang mapantay ito nagsapay di simbahan. Tap numaamuan ta, no adda paday. Uray lagi ito adda dito eh. Mas daw naman. Gapot na nagbatang-tang ti kampana edi nga trabi siguro tayo dyan. Baraw, nangag mo ka din ba ti kampana edi rabi eh? Wala na. Nangag ko. Iso ngay mayak, Mat. Takitag no addan padi dito eh. Sino ngay nga tati ng batang-tang? Kinitak ti kampana, awan mo talina. Kasanuda ngay binatang-tang ti kampana. Ay, kasano ngay anak kasama ti kasta. Ay, huwag nga ron. Burbur siya da ito ya. Malagit ko lakit nga ron ti istorya kan na tiginan ti Ella. May papan iti da ito asimbahan. Naawan padi ang makapagbayag dito eh. Gaputapin mo sa idamin. Sino nga tato ng batang-tang iti kampana? Kasano na nga inaramit ti kasta? Ket awan mo't gayam tali ti kampana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, matanta makitsinda bakit? Umatanta ito. Ha? Di sela mo't kayam ti masabat ka. Uy, di sela dayta. Nakayo mo't dayta. Sila, nanggag mo ka di idirabi eh, ti batang-tang ti kampana ijay simbahan. Kasano ang mga ko? Medyo adayo akmat dito'y kabisira. Ado kami anak kangyag. Ngam idinapan mi kinita-itay dita simbaan no adda paday. Awan mat gayam. Anya. Iso nga ang sidaaw kami amin. Taapay ana batang-tang ti kampana. Idinto taawan mat talina. Sakot nagtayang bay. Anya nga tati pasimudaag na. Abdan to nga taumay apadi ditaw. Saan ko man, Inga? Saan ko man? Ha? Uray awan ko man ti umay apadi dito San Isidro. Awan la ko man, Inga. Awan la ko man ti umay apadi dito San Isidro. Taluad da. Ang mga ano agbabawin tumatlaang ang nagpaitistino dito'y. Ang mga ano maitulad tumat kadagiti imun una apapadi dito'y. Natnatay da. Iso asapay la kumataawanan ti dumteng pay apadi dito'y.
Inak man mo't iti simbaan. Taamwak no anya at talaga tinapasama. Kagadwa, agraragsak tayo lata. Gaputado ti apasto tayo. Ado ti makan tayo ita. Ado ti kwarta tayo. Ngamno ita. Agtal na tayo pailang iti aramid tayo. Saan tayo pailang agaramid iti may kaniwas? Gaputad dagaya man soldado dito San Isidro. Agulimag tayo pailang kakadwa. Agyam tayo lata dito yung kuta. Narigatan. Ang mga numakita na tayo dagiti soldado. At malagip kong araminan. Anya ko madayta. Ikaw kiti tarawon dagiti susoldado nga dito San Isidro. Anya? Iso ako yung na mapantag grocery. Adula amin na paggasgastuam. Di ka manan makaaw-awat ako na. Tanya ti Jack maawatan. Di pa nagsayang mo iti kwarta. Nagadulang arudo na kwarta tinapukaw. Agpabanglo ka na iti soldado. Kaya't ko na saya at iti panagkita na. Anya? Iti kasta. Maraming kulat dati kayat ko. Maawata mo. Saan akasapulan nga gastos kapailaan? Manumot lang ti magastos ko ngay, Anita. Ngala, addakan ka. Ngam sana ka sumurot iti panaggrocery. Agbamban nugak laang. Malala, sana parekot neta. Mangikuyog ka na iti pasurot ta. Makammo ka. Aramidam ti kayat mo nga aramidan. Adayta, malmalpas kong dahi ipinpinta. Napintas ta dahi painting ko into nagpas. Iso dahi iti pakabuklan ti asyenda alwan. Ay, may mayatang adito'y turod ti ayan ko iti inagdaw. Natalkal na dito'y. Kan ur-urayak dito'y nito. Pasensya kayo, Mama. Saan kayo matulungan iti asyenda kan iti rancho? At ang aming pagrabangak dito San Isidro. Di kagdanag, iho. Awan parikot iti dayta. Maawatan ka. Tinapatag, kanayon ka ama kita. Mama. Kan may sa? Dalain ni Ella no may papan iti asyenda, iho. Dakil ti may tultulong na. Agtintinulong da iti katalak da iti papam. Wan, Mama. Nairuam ni Ante Ella no may papan iti trabaho iti asyenda. Da ita ti pagyamanak kan kwa na. Gaputadakkel ti maitultulong na kanya. Amog iho, napatagmatan ni Ella kanya. Kadyak kayatan apumanaw pa. Wan, Mama. Kasta timbagakan kwa na. Uray day di papam. Kasta timbilin na kin ni Ella. Nagbalin nga inak ni Ante Ella. Isu iditin na ngay aywan kanyak. Isu ajak mat kayat apumanaw dito mokson. Victor, uminom ka pa'y itinalami is adyos. Agyaman ka, Ante Ella. Anya ti pampanunutan diti paraangan ti mansyon. Kwa. Awan, Auntie. Adaman damagat kan ka? Kumusta kayon, kanirina? Sinarong-karam ka din? Sipod simbangpot kayo dito San Isidro? Saan ba, Auntie? Apay, awan ka diti panggap mo amang sarongkar kan kwa na? Kwa. Talaga ka din nga ay ayatem? Wenno, ni ami tipod nung ay ayatem. Di ka maawatan, Victor. Ti amo kat ay ayatem ni ami. Amok dayta. Mas daawak laangan. Taapay animat ka na rin ti kaayan-ayat mo.
Kwa, Ante Ella. Jak pa'y kahit apanunutan dahi ta abanag. Victor? At dapagrabangak dito sa San Isidro. Kat dahi ta ti ipayak iti atensyon. Sa bagay, maawatan ka iti tayo. Para kada kayo amin na kita pendiente Monteverde. Anya da kita, Mayor. Alauna para kada kayo. Diyan kaya pamabisilan kayo. Iso, gimbulpi akit agpay kada kayo. Ken amin na nakasatpulan nyo iti kusina. Ada amin kada kita akarton. Sana may parbang tinaramid yo, Mayor. Ken may sa, nakababay may. At damat abastomi dito eh. Di kag tanay, tas siya tinangtad ka na kita. Kwartak tinggatan ko ka na kita, teniente. Saan a kwarta ti umili? Mayor. Di kag tanay. Tas ipupuso nga ited ko na kita kada kayo. Lukas tangarad. Agyaman kami unay, Mayor. Teniente, dilibak at talaga kini Mayor Albay. Talaga mo't ang nasaya ti ugali na niya. Oh, kitahan nyo. Nagado ti ginatgatang na para kada tayo. Dilata, bagas, kape, asukar, mantika kanda dumapay. Inted na. Lukas tangarad. Agyaman tayo kan kuana. Uwen na, Teniente. Saludo akyan kuana. Nagsaya gayam ti ugali ti Mayor iti daytoy nga iling. O sige, Teniente. Tatulungan ko man dagiti kakadwa mang isimpa kadagiti adda iti nakakarton. Mabayagmat niya abasto tayo dagita. O sige, Teniente. O, kakadwa. Bagkatan niyo dagiti nakakarton. Mayor Simon Alban. Sabay ko ma. Tapudnuan at palpaliw ka. Umulong na giti tao tayo. Senyor? At ay paramid ko kada kayo. Ano nga ta, senyor? At kayat ko apatayan nyo. Pumatay kami, senyor? Sino ti patayin mi? May samang kalkalaban kanyang iti munisipyo. Kinanda plano na amang kalaban to kanya iti politika. Sige, senyor. Ayamak dagiti kakadwat. Tapag sasaritan tayo dahito. Saan nga delikado na tagaramitan tayo, boss? Agtungpal tayo lata iti kayat ni senyor. Sapay nagadwa soldado ti adda di tayo. Kasanungay. Naplanon ti amin. Isuardikan sumanao, tuan. Enjayan ti palpangiwan tatuan. Rimuaran iti munisipyo. Boss. Dajay. Naglugan iti kotsena. Sorotan tan, boss. Juan. Di taon na yung masidagkan ko na. Tamo sana makaglaw. Dajayan, napanan, boss. Sige, tuan. Sorotan tan. Itagayam tidalan mo. Sorotan talata, boss. Juan. Dajay, hindi nakadayon. Sorotan talata, tuan. Ken kitaan tati lugar. Amabalin na pang tambangan tayo ken kuana. Basta amoyon ti dalan na, Bart. Wan, senyor. Sinurusurot mi. Ngamnas ka na paliiwan mi pay. Tamangan mo dalang napananay ti dayja banda. Isa masapol na paliiwan mi pay. Arami din niya ti amin, Bart. Makamu ka namang diskarte, Wan, senyor. Jak kayat ti ugali dayja tao. Pasal sali iti dalan ko. Anya ti pampanunutom anak katugaw diti ayon ti bato, lando? Jak nasiputan ti asidagnan. Nakita ka ngagmaymay sa dito. Isong inasidgan ka. Pampanunutot na diti soldada. Nga mangan, may iti may sangal daw. Kat makamagda tayo diti kuta. Pampanunutot matday ta. Ngam saan ka di adamag mo ti talaga a rebelde. Tada tayo.
May salaang ti kalaban tayo. Wano kayak tayo abalsan. Awan sa bali, no di da Senyor Simon kandag iti pasurot na. Wen, Ado ti agkakadakas nga aramid da magno. Nakarkaro pa iti aramid da ngamda tayo. agam karaman tayo, no nyaman ti basol na. Gapot na makuna tayo na rebelde. Anda tayo dito ibantay nga aglamlaman. Wan nga rag. Lando. Anya nga tanong. No kumapang tayon kada magno. Anya? No kumapang tayo kada kada. Nataltalgad tayo. Gaputa aduda. Tatatsak. Masalak ni banda tayo. Ngayon minsan. Kanunungak mat ni mga ansol. Asaan na may parbang at umipon tayo kada magno. Gaputa sa bali da. Sa bali tayo mat. Ano? Sika, Lando. Anya iti panagkunan. Agpada tangata. Iti kapanunuta. Ay, iti panagkunan. Sumaya at ngataan ti San Isidro, itataad dan soldado dito. Jakam mo, Ma'am Carlota. Agtalaga kada Victor, Ella. Katsapay la kumata saan laang adagiti rebelde ti makambagta. Nidikat agraman dagiti ng patay kin ni Rodrigo. Ma'am? Namnamaot dayta, Ella. Sapay ko ma, Ma'am. Nagdakkel ti pamati. Atin ang serak iti dito'y mansyon. Kat pasurot ni Mayor Alban. Ma'am, kasano ang masiguradong dayta? Basta dakkel ti pamati, Ella. Kat amok adumtang to ti tiyempo. Alumtaw ti kinapunyo. Wen, Ma'am. Sige. Umunag ta na ti mansyon. Rabiin. Ingkay aginanan, Ma'am. Sige, Ella. Sumrak tangarudan itaman siya. At talalaki ang nagpalakan. Sino nga tadak ito? Boss, ayun, natayan. Wan, hintay ang kakadwa. Di rin bang nagbayag tayo dito eh? Amangan mo at na soldado! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sigurado kayo nga awan pinakakita kada kayo. Awan, boss. Nasiplet iti dayja banda. Awan sinaw. Isong awan nakakita kada kami. Nasayat. Ita. Awanan ti may sa anam na maag amang kalaban to kanyak iti politika. Namwa kami nga dapanggap na amang kalaban kanyak iti kinamayor. Awanan, boss. Natayan. Awanan ti parikot. Amin namang kalaban kanyak iti politika. Nasken amatay. Senyor. Nasken amatay da. Ano niya? Adda pinatay ta alakay. Pinaltugan da ka nung abong. Anya ti basol da. Kuna ti hepe, amangan kanunod da basol na ikipada na tao. Iso akas di tinaramid da kan kuana. Anya? Ngandakkel ti pamati da nga aramid da giti rebelde. Rebelde manan. Una yun da kita rebelde. Taday talagar aramid iti kinadakas ti ambuda. Wan nga ron, abong. Apo, di ka unay agpagpakarabi Taamangan no masalaong budag iti rebelde. Amangan no anya ti aramidan dakan ka. Wan apong. Kalpasan ti trabahong. Agawid kan adagos apo. Tadyak kayat nga da mapasamakan ka.
Lalawag ka day. Wala ko. Di ka agdanag. Kanayon ang masapat ipanagawid ko. Ebe, anya nga kati motibo tinang patay iti day alakay? Mabalin nga da basol na iti pada na tao. Kasano nga takadakkel ti basol na? Tapayanas ka na patayin da. Yung sigun iti pamilya ti biktima. Awan mo ti tao kabusor na. Awan ti mangbus-busor ken kuan. Gaputa nasingpet matatao. Kasi mathepe. Ngam dakkel ti pamati ti kaduan nga aramid dagiti rebelde daytoy. Anya? Isa masapul ang makamagan dagiti rebelde dito San Isidro. Wen hepe. Aramiden mi ti amin nakabalan mi. Tapno matiliw da amin. Masaya, tenyente. Wen gayam hepe. At dapay may sagagarak ngay may dito police station. Ti kaso day di anak. Ni Rodrigo Quintero. Awan pa itilid, no sino lagi ti kriminal. Anya? Pinaramid may ti kabalan mi. Awan. No pay kasta? Saan kami lata mamingga? Aging maamuan mi no sino lagi ti kriminal. Agyaman na hepe. Makitinulungan iti day taabanan. Aniya? Wen hepe. Dapat check. Mamaktumutlaan no asino dagiti kriminal. Ket agbayad da iti panang patay da iti anak. Papagayam, anya dagiti mapaspasama kiti ili tayo San Isidro. Apay meten nga adu dagiti agkakadakes ang mapaspasama. Iti naglabas, panagbomba, panagtakaw, ken pinatay. Katita, addamanen titinambangan da, ket pinapatay da. Iso ni Mr. Samonte. Nasing putatao kas kuna ti kaduan. Awan ti kalaban na, wano mangbusbusor ken kuana, ngam, apay, apinatay da. Papagayam, maysa ni Mr. Samonte nga empleyado iti munisipyo. Iswa, saan nga ta nga adda katrabahuan na alimad amang busbusor ken kuana? Iswa pinatambangan da ket pinatay da? No asino ka man, ada ka sa tao, agbalbaliw kan, sakbay nga apitam ti supapak ti kinadakas mo. Bueno, papagayam? At iti may sasunata, ngentay amin denggan. Maturap kayo ako ng motorista, maansong. Ibaga na lata ti kayat na nga ibaga. Babae tayo na rin. Ngay sumat ti may parbang, saan ka di? Nasaya at dakas kan kuana. Iti kasta, mapalagipan dagiti dakas at tao. Nagsasao ka, mang ansong. Kasla saan tayo akaraman kadagiti dakas at tao? Ha? Ngam nanggag mo ka diti ko na di announcer iti radyo? Iti sao na itay? At apan da? Ada diti rebelde, tinang papatay iti dayjang empleyado iti munisipyo? Wanami, nanggag ko day ta. Kaya kasawan dito. Madadaol manin dagiti rebelde. Taoray saan nga iso dati aking gapuanan? Iso dati mapabasol. Amangan met no addaan mo damagno iti daytoy. Dapat yan. Saan ka di ang kunada kada kayong agpalamiis da pay na ita? Akas iti araramidan tayo? Kaya kasawan dito. Saan da pay nga agtig na iti dakas? Sabagay. Lukas ta. Asino nga rod tinang patay iti dayja alakay? Maamuan tungat lang ti pinapudno, mga ansong. Adda atapak. Nga amangan no pasurot tinayo. Anya? Empleyado dayjay alakay iti munisipyo. Ngarod, amangan no adda pa kainaigan ti mayo iti dayjay. Kumusta, Hepe? Ada ka din amuan nyo? No, sino tinang patay kini Mr. Samonte? Awan, Mayor. Kasta.
Awan ba talaga tinamon mino sino ti pimatay? Mala, darayon ti makaamo iti dayta banag, hepe. O, Mayor. Well, gaya, Antoy. Ikang kayo ti pagmeriendayo. No. Mayor? Kwartamat, may tayong awat sa kanya. Well, hepe. Malamon. Pagmeriendayo kada iti kakadwam. Sige, Mayor. Lagyan mo lang. Ribay, mangaramit ka iti surat. Invitation letter. Invitation letter, Papa? Para iti anya? Apay, di malagip. Kasangay ko intun Sabado. Ha? Sorry, Papa. Nalipatan. Unyag pa iso. Kasangay yo. Oh, makitam? Ure si kakat nalipatan. Tani mamam. Ket sigurado nga wanday tayo iti panunot na. Happy birthday, Papa. Ay, manak iha. Malah, mangaramit ka na iti imbitasyon. Ket sika na mismo ti mapan mangited iti imbitasyon. Siya? Maramit mo ka ni dahil ta? Para kanya, iha? Sige, Papa. Aramidak para kada kayo. Iwaras mo ka dagiti gagayem ko nangangato at tao. Dagiti padak nga dahil ti turay. Dagiti media. Ken kastamoten kadagiti soldado anay destino dito'y San Isidro. Adu damit gayam, Papa. Mabalin magpatulong ak kadagiti pasurot yo? Sige. No day tati kunam, iha. Kasta di plano, mangpaparti ka iti baka? Well, gaputa kasangay ko. Kunbay sa italang ag-celebrarak iti kasangay ko. Isuadikan ko montra, Anita. Ala, andakan ka dayta, Simon. Ado ti baka iti rancho. Isu nga oray 5 abaka ti paparte. Awanan niya pa na. Kaslamutan sa nga barangayan ti umaymangan mo kasta. Sana bale. Ngala, makammo ka nga rodon. Inkanto man ayaban na Marsing. Tapno adda ka tinulong ni Insyang nga gisagana. Agpayap kan tumat iti asyenda iti nalaing agluto. Tauray tang danak to. Sige, siyakon ti makammo. Ay na, nagadumot tunday kay naramid mo nga imbitasyon, ma'am. Wala na Insyang. Nalangarod. Inumumpay aday to'y gatas mo. Tapno mapudutan ti rusok mo. Itay pa'y agsapa ang agsursurat ka. Anya ti orasan, aldawon. Awan ang naman na nana. Ay na, ma'am. Nagadun tulakit de, ti sanga iliyo intun Sabado. Wan, nana. Malaksid ka dagiti maikan iti imbitasyon. At dapay dagiti taga kamanggaan. Kan dagiti taga asyenda. Imbitado damat. Ay, nagsaya atin no kasta, ma'am. Wan, nana. Sana bali. Taadon to timang tulong kada kayo nga agluto. Wan, ma'am. Ay napagtitinulungan linto. Insyang, sikan ti mapan iti asyenda. Tagayad ka itinalaing nga agluto. Amang tulong token ka inton Sabado. Wan, madam. Itamot lang mapanak iti asyenda. Sige, makambo kami. Wan, madam. Masapul nga iti malum ti Biyernes, addan dagiti agluto, agraman dagiti agparte. Pasikasuan nyo daytoy. Tadikat nakababain, kadagiti sanga ili ni Seryo. Wan, madam. Mangbay, sikan ti mapan mangtad iti dayting imbitasyon ni Papa kadagiti soldado. Ha? Oo, ma'am. Sige, siyakon. Ada ti warasak iti imbitasyon. Isu apang nga asim tatulungan na. Da kayo nga diti asyenda, dungod kayo iti bagak. Umba-undak da Ma'am Anita, tapno umay agayab iti nalaing nga agluto. Para intun Sabado akasangay ni Sinyo. Ay, da kami taksot. Nasaya at nga raod.
Maragsakan lakit din ni senyor, taado kayaw nga may tumulong. Ano kami nang may tumulong? Sige, magamo kayaw. Basta itong malam ti Biyernes. Ada kayong to amin na, ni Jeman siya. Ay, kunin siya! Kamay kami! Ala na saya at launay. Makipagrambak tayo, iti kasangay ni Senyor Simao. Maansong, nangag ko itay iti radyo. Inuwaragawag dang agkasangay ka ni Senyor Simon. Kat, Ada plano, ano na itaami? dumaray tayo man. Kalpasan ba? Agaramid tayo iti dinang tumalipatan. Kampay iti. Trabahador na tayo iti asyenda. Kat into nakaunag tayo iti mansyon. Agpabutak tayo nito iti bomba. Saan ka ti amayat pinapanunod ko, Mang Anso? Sige. Adalan tayo pa'y anaimbag. No kasano tayo nga iwayap nila. Papa, naiwaras ko amin ng dagiti inaramid ko nga imbitasyon iti kasangay mo. Amin anagan ni imbagayo ang patuluda, kat pinatuluda. Masaya ati ha. Agraman dagiti taga kamanggaan, Papa. Amin nga adda dito'y kamanggaan, inimbita ak ida. Iti kasta, awan matima ko nada. Awan ti parekoti ha. Agraman dagiti trabahador iti asyenda, amin dakit na imbita. Rumbang lang. Kitsapay ko nga tanaragsakto ti amin adumaray, Papa. Wala. Adun to ti sagana. Adu ti baka tayo. Meron. Saan tayo to amaawanan iti sagana? Wan, Papa. Pudno day ta. Kat itapay na, ha? Kablaawan ka itinaragsak at nagkasangay mo. Maimbag nga oras mo amin kakabsat. Kadag iti patak nga opisyal, dagiti empleyado iti munisipyo, dagiti gagayam ko nga agkakangato at ataho, dagiti kamang ti pulisya nga idaulwan ni Hepe Morgan, kem dagiti soldado nga idaulwan ni Teniente Monteverde, dagiti kamang ti media, ken amin kayo nga adda ditoy. Naimbag nga orasyo. Iti dayto ang kasanay ko, kayat ko tiyak ragsak. Kayat ko ang makipagragsak kayo kanya. Agsilibraw tayo, iti daytoy ang kasanay ko. Ulita ti agyaman kada kayo. Daputa makita ket napategak kada kayo. Tanong saan ako manapatek kada kayo? Nalapit asaan kayo kumagay-may. Agyaman at kada kayo amin. Naragsak dagiti sa nga ili. Kastamot kong mapapahalaman. Wan nga Rodi. Katsika, apay ati ka mat mapadagsa? Awan mo timang isala kanya naman. Anya? Nye, daw ba si daga soldado? Isala na ka siguro na. Mapalin ka din nagsalat na, ma. Alay ha, ito yung sila. Yung awat ng tiiba. Mabalin ka din nagsalata. Agyaman at kapihat kang tikit daw kung nagsalata. Rina. Victor, saka ka din nagpaiso ka. Well, siya. Victor, soldado ka. Eka tipad na. Halos asaan ka among hasmin. Dapat na naka-uniform ka. Awan hindi panunod ko kasi ka na Victor. Paawanin na kung hindi ba ko tilang ako. Victor, ang yaman na pinakita ka matlang. Ang yaman na. Saan ka nagsangit, Rina? Ada kagayam ni San Isidro. Nga
Amoy ano ka nagpakpakita kanya. Pakawanin na. Victor. Imay kami kadagiti para ka soldado. Kapot ay nawis na kami. Narigat na tupayan ni awis ni Mayon. Agyaman na, Victor. Agyaman na tamakita ka man. Sapay kong hatag na layon na nakalibisan kasi noong nasaan tayo maagsilap ay. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ang maok ti pampanunutom dito'y siro, to'y dakkel akayo dito'y paraangan, Apo. Apo? Tika di pa nangiparit ko kan ka, adumar ay itipaskan ti Mayor. Wan, Apo? Ay na, Apo, saanan anasken adimar ay ka. Kan adamot dagiti kakaduam adimar ay. Apo? Aginana kakitin. Ibagayo kumakanyak tipod no arason no apay apawilandak, Apo. Gaputaado ti luko ichay abanda, Apo. Nang luna pa'y kat adda kay ti radyo. Ang mga nuadan tukong daway amasalaw da ka dagi chay aluko. Kat pagaramidan da kay ti dakas. Huh? Wahan, Apo. Kabisadok ngamin ichay alukar. Ado ti luko ichay. Iso ajak kayat amapan ka ichay abanda. Narigat samot ang makastrap kayo iti mansyon. Wanami, ado ti pulis agwardya. Kat kapkapan dadag iti sumrek. Saan lang nga, pulis? No di pa dagiti soldado? Wan nga rod. Kasano ita? Agsubli tayo na Jakota. Pumanaw tayo dito'y paglamlamangan tayo. Ang mga nuad dapat makadlaw kada tayo dito'y. Delikado tayo. Saan mo kadi amatlaw sinun? Ita'y pahingag sarsar ita darina. Kanti may sa asunta. Kasla nakapaspas na taon. Hindi mo nagsarsar. Adlaw ko na ita. Metidyente mo ti Berde ti kasarsarita na. Ita tala nga gamambo. Yung kasla sigo din nga gamambo. Iti kasla at jarda. May amlat tayo danita. Masaya at matmagam amo na iti gusto. Awan manigot iti na ita. Ay, Wala. Masaya at launa yung nagpalinda na nagkat iti gusto. kaapay? Hindi ka nagdamak may. May ita nagtong-tong. Agyaman ang iti dadarayo. Agpakada kami matan, Mayor. Umuna akong Mayor. Agyaman na kiti panangawis mo kanya. Agyaman na, amigo. Mala. Agyaman na unay iti idadarayo amin. Ay, adda kamot gayam dito'y harden, Ma'am Rina. Sapsapulan na ka ni Ma'am. Pakibagayo nga daak dito'y hardin, Nana. Ingam rabiin, Ma'am. Anya nga, iti aramidon nyo dito'y harden. Kaya't ko lang tagtugtugaw dito'y, Nana. Kaya't ko tagpaangin dito'y. Saan ka malamin dito'y? Saan, Nana? Sige nga, Rod. Mapangko'y pakaamukin ni Ma'am nga da ka dito'y harden. Kalpasan na, mangyagak iti kapem. Agyamanak, nanain siya. Madla mo ka din ni Rina itay nagpakada di soldado a kasarsarita na, Simon. Apay. Limiday ti anak ta. Adan samot nagkinaawatan da adakos. Anya kuma. Masaya ata. Anya? Bayam lang ita. Man ano no adda na kinawatan da. Sa pagayawan ti makunak ni Teniente Monteverde. Anya? Halala.
Aginanata kitin, napanugak iti pasken. Aginanatan, Anita. Anya, kasta tinagan na. Kat inlimod na ka? Wala na. Saan na imbaga ni Victor tipod nung nga apelyedo na ididamong ni tinagam-am mo? Ay, kasta. Sigod kayam nga amam day siya soldado. Wala na. Kaayan-ayat mo gayam day siya soldado, ma'am. Nga pinaglibakan na ka. Gaputa saan ka no ama ikari kanya? May sa kanila ang amariglikan. Idin to tabak ng ti pamilya nagtauda. Ay, adamot gayam rason na, ma'am. Maawatam latta ko man, Wala na. Maawatak matkiti. Nula kitag kinaawatan kayo iti day taabanag. Awan ti parikot. Naragsak kayo latta. No di ka makaawat, gapo iti day tangin naramid na. Sigurado nga agtungpal to iti apa. Maawatak ni Victor. Nanain siyang. Pangaasim ha. Saan mo nga ibagbaga kada papakin mamati may papan kada kami. Sa anak pa anak kasagana. Nalawag ka di? Wan, ma'am. Di ka agdanag. Ilimod ko ti amin. Ala, umunagtan iti mansyon, nana. Kaya't kumagtan ka ginana. Sige, ma'am. Umunagtan nga rudan. Uray dakkel kan, apo. Kaya't kumanan nga ipalagip dagiti bilbilin ko kan ka. Apong? Tainton awan akon iti daytoy abiyag. Saan mulat ta kuma amalipatan? Napigsa kayo pa'y apong. Mabayag pa'y ti papatayo. Wan, apo. Kasta ti kunam. Ngam di tayo maibaga ti biyag tayo. Apong? Laglagi pamlata dagiti bilin ko, apo. Umuna, kanayon ka nga kararag iti Diyos. Agyaman ka iti inaldaw a bendisyon na. Kan agkid daw ka kanayon iti panarabay na. Di may kadwa, ayatem dagiti mang busor kan ka. Kat naturturay ko mati ayat ngam tigura. Di may katlo, di ka agibalas no addamang pasakit kan ka. Di may kapat, taраwnam dagiti agkid daw iti taraon mo, nga uray pa'y kabusor da ka. Di may kalima, raumam dagiti inaunangam iti sika. Di may kanam, di ka pumatay. Apo? Sipod ubing ka, apo. Ado, dagiti ipulpulong mo kanyak. Dagiti mang busbusor kan ka. Dagiti mang paspasakit kan ka. Kat sipod ubing ka. Impagalit-gat kon dagita abilbilin ko kan ka, apo. Napatag dagita sursurok kan ka para iti pagsaya atam. Wana pong, maawatag. Kanayon mo ko maalaglagipan, apo. Nga oray pa'y inton awana kon iti daytoy abiyag. Apo? Apo. Ala, inka maturokan. Rabin. Ingkamot na ginana. Sige, apong. Naimbagarabiin. Sige, apo. Kastamat kan ka. Tuan, kayat ko tiyag sugal. Mapantay ti sugalan. Rumarta dito pasdak. Una, boss. Adda ya kwartam. Adda. Sakpay ti kunam. Sige, Rod, boss. Hinta makisugal. Agam ka sana no sa pulan nata ni Madam. Saan no may dayjay dito pasdak? Makamu pa lang dagiti kakadwa dito. Sige, boss. Agaliwak sa itabat, Sige. Rumuarta nga rodan, tungan.
Kakadwa, agsisina tayo. Tidak duma. Iti grupo ni Acosta. Tidak duma mat. Iti grupo ni Riviera. Kat tidak duma, makigrupo kanya. Agsisina tayo. Sawaran tayo dito abantay. At damat malam tayo. Isong agmalmalam tayo agsawar. Saan nga tapan na soldado tayo? Tanaka-sibilyan tayo. Padasin tayo at akwater. No ayan tikuta, dagiti rebelde. Lalo, ada planok nga aramidan. Kat kaya't ko nga itkabiitan na panawan. Maipatungpan. Ano dito? Kaya't ko Lando! Kami! Ha? Ti parawan naman. Apay, kasto na teras mo may masidig ah. At nakita may lalaki. Ang mga nagtarong na dito. Ano? Masidig na ka dito eh. At tayo ta, nga mga nagturong na dito. Ano? Agad ko na, para wanawan. Mansaw! At lalaki iti adayo dito'y kuta. Ngam amkak nga mga numay na dito. Ang mga soldado ta. Kakadwa! Rumor kayo dito kalapaw yo! Ami, Lando, bagang dagiti kakadwa rumor da iti kalapaw da. At da ibilim ko kada kayo. Wan, mangansong. Kat sika, para wanawan. Ha? Agsubli kay ti destino yo. Kat paliiwan ni dagijay alala. Awan ka din ti paltog yo na bati ka dagiti kalapaw yo. Awanan mga tong! Nasayat! Lita! Idulin tayo kailangan dagiti igam tayo dito kuweba. Nalamang dito eh. Kat sana basta makita dagiti umay dito alalaki no bilang. Sige. Agsubli tayo itayan dagiti kalapaw tayo. Kat no bilang makatak dagiti lalaki dito eh. Agpamarang tayo kas pumurok lang. Nalawag ka di. Nalamang matkit diti kota tayo. Naman natiyan mo tayo. Amangan na masarakan da. Sige kakatawa. Agsubli tayo kadagiti kalapaw tayo. Kakatawa. Agina na tayo kay. Adayon da ito yan nadanon tayo. Ngamawan mo't nadlaw tayo apakabigbigan. Nga dagnanad iti da ito akabakiran. Ala, apaman na makainan natin. Ituloy tayo lahat tatimag na, kakadwa. Saan tayo magsarday? Nga magsipot kayo. Ang mga nubalan tumat timang sapat kada tayo. Trina iha, at damad-damag. Ano day ta, mama? Ada ka din nagkinawatan nyo iti day dya soldado? Ha? Ko, mama. Awan, agpagayam kami na. Kasla nga minsabali ti madlaw ko kan ka. Rimagsak ka. Sipod day di pa nagsarsari tayo iti day dya soldado. Idi kasangay ni papam. Mama? Iso nga tapos nga mga no at nagkidnaawatan nyo. Awan, mama. Agpagayam kami laan. Kasta? Ngam no bilang tagdatan kanya, mama. Awan dakas na. Anya? Apay, mama. Saan nyo kadi ang kayat day ang soldado no bilang? Ha! Jak kayat! Anya? Wan, jak kayat ti soldado ang mga asawa kan ka. Iso ano agdaton man bilang. Saan mo asong-song batan? Bos Bart, nangagmula jay. Juan, agal langugan nga uni ti kampana. Boss, ada nang patangtang iti kampana. Anya nga tatipasin mo dagda. Diyan mo. Umay ka. Ha? Mabantay ti simbahan. Kita ang tanong na taway jay. Anya? Lumugan ka ni ti kotse. Awal, boss. Boss,
dan samot alalya dito. Mapan kayo ti unag ti simbahan. Malano, damot pa di unag. Ngawan ulo na, boss. Ano? Nagsipngat. Sige. Umunag ta adway ti simbahan. Kat amuan tano adda tao dita nga oray nasipngat. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.